Kilisaatit marluk pulaarnataarnaq aamma Akamalik Maniitsup avataani arfininngormat imminnut aporput. Qanoq ililluni taama pisoqarsinnaanera imarsiornermik aqutsisoqarfimmit maanna misissorneqaleruttorpoq. Fra Søfartsstyrelsens side vil vi så, når alle Ajutoornermut suna peqqutaanersoq imaani ajunaartoqartillugu ataatsimiititaliarsuup maanna misissussavaa. Taava misissuinerit naammasseriarpata arlaannik malittarisassanik unioqqutitsisoqarsimanersoq akisussaatitsisoqassanersorlu imarsiornermut aqutsisoqarfimmiit nalilissavarput. Inuugujoq, meeqqat kigutaasa Nuummi najugaqanngikkaanni narlorsarneqarsinnaannginnera pillugu ilaatigut aamma nutaarsiassaateqassaagut. Ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Kilisaatit marluk pulaarnataarnaq aamma Akamalik Maniitsup avataani arfininngormat imminnut aporput. Nuummulli ippassaq sapaammi ullaakkut tikissinnaasimapput. Qanoq ililluni taama pisoqarsimasinnaanera imarsiornermik aqutsisoqarfiup maanna misissorpaa. Kilisaatit ullumi ima isikkoqarput, apornerminni ajoqusernera takuneqarsinnaavoq. Kilisaatip aappaa Royal Greenlandimik pigineqartoq Akamalik angallatip saamiata tungaani siornata nalaatigut apornerup kingorna ajutoorsimasoq takuneqarsinnaavoq. Susoqarsimaneranik paasiniaanitsinni Royal Greenlandip attaveqatigiinnermut pisortaa Masaana Egede KNR-imut arfininngormat akissuteqarnermini ima allappoq. Susoqarsimanersoq massakkorpiaq oqaatigisinnaanngilara, inunnilli ajoqusertoqanngilaq. Kilisaataaterpulli Akamalik ajoquserpoq. Apornerup kingunerisaanik inunnik ajoqusertoqarsimanngitsoq Kalaallit Nunaanni Politiit paasissutissiipput. Akamalimmilu inuttat ajutoornerup kingorna oqaloqateqarnissamik neqeroorfigineqartut Masaana Egedep ilanngullugu oqaatigaa. Qanorliuna kilisaatit marluk aporsinnaasut, tamanna paasiniarlugu Royal Greenlandimut Polar Seafoodsimullu ullumi paasiniaagaluarpugut. Polar Seafoodimi pisortap tullersortaa Bent Salling allakkatigut akivoq massakkorpiaq oqaaseqarsinnaanatik misissuinerit ingerlanneqarmata. Aamma Royal Greenlandimiit annerusumik oqaaseqarsinnaanatik akipput. Maannalu imarsiornermik aqutsisoqarfiup misissuinerit akisussaaffigilerpai. Imarsiornermillu aqutsisoqarfiup misissuisarnermi pisortaa Martin V. John ima nassuiaavoq. Fra Søfartsstyrelsens side vil vi så, når alle Ajutoornermut suna peqqutaanersoq imaani ajunaartoqartillugu ataatsimiititaliarsuup maanna misissussavaa. Taava misissuinerit naammasseriarpata arlaannik malittarisassanik unioqqutitsisoqarsimanersoq akisussaatitsisoqassanersorlu imarsiornermut aqutsisoqarfimmiit nalilissavarput. Apornermi quanartumik ajoqusertorinngilaq, aamma inuttanik ajoqusertorinngitsoq nalunngilarput. Kisianni umiarsuatillip inuttat isumagissagai naatsorsuutigaarput. Taamaammat ajutoornermut suna peqqutaanersoq oqaatigissallugu siusippallaarpoq. Misissuinerillu qanoq sivisutigissanersut taassuma oqaatigisinnaanngilaa. Jamen, det er svært at sige. Altså, fra undersøgelser om, hvad der førte Ajutoornermut suup peqqutaaneraata misissorneranut tunngatillugu imaani ajunaartoqartillugu ataatsimiititaliarsuup misissuinera innersuussutigisariaqarpara. Taava umiarsuit uagut misissorpagut ajoqusernerisa iluarsaanissaa piginnittuisa isumagissavaat. Polar Seafoodip kilisaataa pulaarnataarnaq 22-nik inuttaqartoq Bent Sallingip KNR-imut oqaatigaa kilisaatillu aappaa Royal Greenlandip kilisaataa Akamalik 22 26-llu akornanni inuttaqarsinnaasoq Royal Greenlandip nittartagaani allaqqavoq. Nutaarsiassat naatsut tikippagut. Siulleq kalaallit meerartaasa Danmarkimiittut arsaarinnissutaasarneranut tunngavoq. Aappaalu nunatsinni uumasut nakorsassaaleqinermut tunngalluni. Danmarkimi kalaallit meerartaat 100-ugaangata tallimat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasuupput. Taakku danskit meerartaannik angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut tallimariaatigivaat. Iliuuseqartoqartariaqalersorlu nunatsinni Folketingimut ilaasortaatitagut Aaja Chemnitz aamma Aki-Matilda Høegh-Dam isumaqarput. Aaja Chemnitzilu danskit isumaginninnermut ministeriannut Pernille Rosenkrantz-Theilimut Folketingip ataatsimiititaliaanit marlunnik apeqquteqarpoq. Danmarkimi kalaallit meerartaannik inissiisarnermi Angajoqqaat piginnaasaanik misissueriaaserineqartoq allanngortinneqassasoq taassuma siullermik kissaatigaa. Siumummeersuttaaq Aki-Matilda Høegh-Damip tamanna isumaginninnermut ministerinngoqqammersumut aamma kissaatiginiarpaa. Misissueriaaserineqartoq tarnip pisussaanik ilisimasalinit arlalinnit isornartorsiorneqarnikuuvoq. Kulturikkummi tunuliaqutarisaq oqaatsillu atukkat tassani apeqqutaatinneqartaqimmata Aki-Matilda Høegh-Dam taama oqarpoq. Nunatsinni uumasut nakorsassaaleqisoqarpoq. Avannaata Kommuniani siusinnerusukkut uumasunut nakorsaqaraluarpoq, atorfilli taanna ukioq ataaseq sinnerlugu maanna inuttaqanngilaq. Namminersorlutik Oqartussat uumasut nakorsaanik Avannaani Kujataanilu atorfinitsitsiniarlutik arlaleriarlutik sulisussarsiortaraluarput. Qinnuteqartoqarnerli ajortoq aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Karl Tobiassen oqarpoq. Atorfissaqartitsisoqartillugulu uumasut nakorsaat Nuummiittut sumiiffinnut assigiinngitsunut angalatinneqartariaqartarput, soorlu avannaanut qimuttunik qimmeqarfiusunut. Akisoqaarli. Taamaattumillu naalakkersuisoq tassunga akisussaasuusoq qarasaasiakkut nakorsiartitsinissamik misileraatitsivoq. Sumiiffiit qimmeqarfiusut isorartupput, taamaattumik telemedicini atorlugu nakorsiartitsinerit pisariaqarput, massakkorpiaq Qaanaaq Sisimiullu misilerarpagut, tassa oqarasuaatikkut telemedicin atorlugu nakorsiartitsinerit pisarput. Siunissamilu periutsip taassuma ingerlatiinnarnissaa pisariaqarallassasoraara, Karl Tobiassen oqarpoq. Meeqqat kigutaat Nuummi najugaqanngikkaanni narlursarneqarsinnaanngillat. Sisimiuni angajoqqaat ilaat qitornamik kigutaat narlursajassaammata illoqarfigisaminnilu ikiorneqarsinnaanngimmata illoqarfimmut allamut nuuttariaqalerput. Ilaalu periarfissarsiorlutik. Paarnaq Larsen Mølgaardip uiatalu akulliliata kigutai narlursagassaarujussuupput. Akulliliarput, kigutai misissorteqattaarnikuuagut mikimmalli kigutai puttussuutilermata takusinnaanikuugatsigu equngallutik puttussuuttut. Nakorsiuttarnerani kigutit nakorsaannut, imaattoq. Assigiinngitsutigut misileraaffiginikuuaat kigutai marluk peeqqaalaariarlugit susoqanngimmat allat aamma qulaani ataanilu aamma peerlugit. Kisimiinngilarli. Sakarina Olsen Møllerip qitornai pingasut aamma ikiortariaqarput. Qitornaqarpunga ataasiinnaanngitsoq pingasut bøjlilertariaqartut. Sika Olsenip ernerata kigutai aamma narlursagassaapput. Tamannali pisinnaanngilaq. Ilumoorsinnaanngilaq Sisimiuni najugaqarutta imaluunniit nunatta Nuup avataani najugaqarutta sooq bøjlilersuisoqarsinnaanngilaq. Paarnaq Larsen Mølgaardip qitornaa maanna 12-inik ukioqarpoq, assimilu takusinnaasatsinni kigutai narlursagassaarujussuupput, neriniarnerminilu ilaatigut akornutigisarlugit. Massakkut 12-inik ukioqarpoq. Aamma kinaassusaanut aalajangiisuugami ilaa kigutit. Inummi initoorujussuupput kigutit. Qungujukkutta, oqalukkutta kigutigut saqqumilaartussaapput. Taamatut periarfissaqannginneq maani illoqarfigisatsinni naalliunnarpoq. Soriaannaannginnatta. Sakarina Olsen Møllerikkut meerai pingasut illoqarfigisaminni ikiorserneqarsinnaanngimmata Sisimiut qimanniarlugu aalajangertariaqalersimapput. Nammineq uunga killinnikuuvugut, nuuttariaqarneq siunniuffiginikuuarput. Aappaagumut siunniupparput nuukkallarnissarput Nuummuunngitsoq Danmarkimut. Uagutsinnut ima sunniuteqassaaq meeqqatta ulluinnaat sungiusimasaat, atuarfiit, kammalaatit, qimattariaqalissagatsigit, allamut nuunnermi pilliutigisariaqaratsigit. Aamma taannartaa uagutsinnut angajoqqaajusugut, angajoqqaajusuulluta pikkunassaaq, qimattariaqassagatsigu illoqarfik. Ilaqutariit Larsen Mølgaardikkut illoqarfimmut allamut periarfissamik aamma ujartuilerput. Periarfissanik ujarlerpunga Nuummi suliffiga nassarlugu immaqaluunniit suliffiga qimallugu imminut nittarsaallunga aallartereerama Facebookikkut suliffinnut assingusumik arlaatigut periarfissaqarsinnaanerlunga, taamaassappat eqqartorparput ajoraluartumik tassunga killissagutta angerlarsimaffipput qimattariaqalerumaaratsigu. Immaqa imatut pitsaanerpaassagaluarpoq ila, assersuutigalugu meeqqat nakorsaat angalasarput. Sooq taava rejseholdinik pilersitsisoqarsinnaanngila nunatta iluani angalasussanik boldilinnut nakkutilliisussanik. Soormi rejseholdimik pilersitsisoqarnianngila. Immaqa taanna aamma periarfissaq arlaatigut ujartuiffigineqarsinnaasoq eqqarsaatigigaluarpara. Tassa taanna periarfissaappat uanga maaniiginnarusukkaluarpunga ikiorneqarluta. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Mimi Karlsen maanga aallakaatitsimut aggersaraluarparput akineqanngilagulli. Kigutinik narlorsaasarneq illoqarfinni allani neqeroorutaasinnaannginnera arlaatigut iliuuseqarfiginiarneqarnersoq ilaatigut apeqqutigerusukkaluarlutigu. Nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit, siullermik Brasiliami pisunik takusaqassaagut. Brasiliami illoqarfimmi Brasiliami Inatsisartut ataatsimiittarfiat akerliussutsimik takutitsisut ippassaq isaaffigaat. Akerliussutsimik takutitsisut nunami præsidentiusimasumik Jair Bolsonaromik illersuisuupput. Jair Bolsonaro oktobarimi qinersisoqarnerani ajorsarpoq. Akerliussutsimik takutitsisut Inatsisartullu ataatsimiittarfiannut isaasut USA-mi ukiut marluk matuma siorna pisumut assingusumik iliuuseqarput. Trumpimi Bidenimut ajorsallermat Trumpimut illersuisut Inatsisartut ataatsimiittarfiannut aamma isaanikuusut inuppassuit eqqaamassajunnarsivaat. Akerliussutsimik takutitsisut præsident Luiz Inácio Lula da Silvap ima ilaatigut oqaaseqarfigai. E eu queria dizer pra vocês que todas essas pessoas que fizeram Inuit taamaaliortut naneneqassapput pillarneqassallutillu. Tamat oqartussaaqataanerat kiffaanngissutsiminik qulakkeerinnittuuvoq. Qanorluunniit attaveqarsinnaanermik aamma qanorluunniit oqaaseqarsinnaanermik. Inuillu tamat oqartussaaqataanerannik nukittorsaaniartut ataqqisariaqarpaat. Akerliussutsimik takutitsisut ikinnerpaamik 400 tigusarineqarsimasut guvernørip Ibaneis Rochap Twitterimini allaaseraa. USA-p Mexicollu killeqarfianni qammarsuaq Donald Trumpip præsidentiunermini nappartitaa maanna præsidentiusup Joe Bidenip ippassaq takuniarpaa. Nuna sisarneq USA-mi maanna oqallisaanerpaat ilagaat, tassungalu iliuuseqarniarnini takutinniarluulusooq Biden qammarsuarmut ippassaq takusaavoq. Mexicomut qammarsuaq Donald Trumpip præsidentiugallarami suliaasa annerpaat ilagaat. Cubamiut, Haitimiut Nicaraguamiullu USA-mut nunasiniartarneri pillugit inatsisinik sukaterissalluni Biden qammarsuarmut alakkaanngitsiarluni oqarpoq. Taamaalilluni Mexico aqqutigalugu USA-mut nunasiniat Mexicop killeqarfiani unitsitaasartut amerlanerulissapput. Nunatsinni coronavirus tuniluutsinnaveersaarniarlugu angalasunut killilersuutit qanga atorunnaarsimanersut eqqaamarpianngikkukku immaqa tupinnarpallaanngilaq. Atorunnaarsinneqarnerammi qangatsianngorpoq. Maanili Kinami nunamut angalasunut killilersuutit aatsaat atorunnaarsinneqarput. Kinami naalakkersuisut coronavirus tuniluutsinnaveersaarniarlugu sukannersumik killilersuiuarsimapput. Naallu Kinamut angalaniaraanni coronavirusimik tunillatsissimannginnermik uppernarsaammik takutitseqqaartariaqaraluartoq sapaatip akunnerini arlalinni mattusimasariaqarunnaarneq angalasut nuannaarutigeqaat. 我隔离个6次了。 Kinami illoqarfinni assigiinngitsuni arfinilinni mattusimasariaqartarnikuuvunga. Nuannerpallaarnikuunngilaq, Beijing illoqarfiuvoq pingaarutilerujussuaq. Sukannersumillu killilersuisoqarnerani sakkortunikooqaaq. Ammaqqinnerallu nuannaarutissaavoq. Beijingip ammaqqinneraa Hongkongiinnaanngitsumut nunarsuulli sinneranut assut nuannaarutissaavoq. 北京重新开放给 Unnuk kulturisiorfik corona pissutigalugu ukiuni marlunni aaqqissuunneqanngereersorlu januaarip 21-ani pisussanngorpoq. Suliffeqarfiillu assigiinngitsut unnuk kulturisiorfimmi takusarneqarsinnaassapput. Nuummi suliffeqarfiit takusarneqarsinnaasut suunersut nittartakkami qimerloorneqarsinnaalereerput. Piareersarujussuarnikuuvunga aajuku. Nunatta Atuagaateqarfiata unnuk kulturisiorfik pisarnertut ataqatigiissaarisuuffigissavaa. Piukkoortorsuuvugut. Nittartakkamilu kulturnat.gl-imi suut pilersaarutaanersut atuarneqarsinnaavoq. Soorlu Pinngortitalerifik ilaqutariit tamarmiullutik assigiinngitsorpassuarnik misigisaqarfigisinnaasaannik tamanut ammasumik aaqqissuussissaaq. Nuummilu qitiusumik kigutileriffik aamma ammassaaq meeqqanullu assigiinngitsunik sammisassaqartitsissallutik. Naviaarip Nuummi allaffia aamma alakkarneqarsinnaassaaq. Taakkua Issittumi Sakkutooqarfimmi allaffeqarput. Naviaar mittarfeqarfiit suleqatigalugit Kalaallit Nunaanni timmisartoqarnerup isumannaatsumik ingerlanneqarnissaa isumagisaraa. Tassa nunatta silaannartaani atsissumi timmisartumik angallattunut paasissutissiinermik nakkutiginninnermillu isumaginnittuulluni. Unnuk kulturisiorfik siullerpaamik 2001-imi nunatsinni aaqqissuunneqarpoq. Taamanerniillu ataqatigiissaaneq Nunatta Atuagaateqarfiata isumagiuartarpaa. Ukiullu marluk corona pissutigalugu aaqqissuunneqanngereersorlu januaarip 21-ani pisussanngornera Nunatta Atuagaateqarfiata pisortaanit qilanaarineqarpoq. Pilerisorujuuvugut taavalu qilanaalerluta isikkunikkiartulermat. Tassa tungaanut qanilliartuaa aatsaat isikkunikkiartutut ilertarami taavalu qilanaartorujunngorluta. Unnuk kulturisiorfimmi pisussat amerlanerpaartaat nittartakkami atuarneqarsinnaasut Nuummi pisussatut allaqqapput. Illoqarfinnili nunaqarfinnilu allani aamma unnuk kulturisiorfimmi aaqqissuussisoqarnissaa Nunatta Atuagaateqarfiani pisortamit ilimagineqarpoq. Suliffeqarfiillu aaqqissuussinissamut soqutiginnittut tamarmik tikilluaqqusaasut erseqqissaatigaa. Kommuniniit tamaniit paasiniaasoqareerpoq. Taavalu illoqarfiit nunaqarfiillu sorliusanersut taakkua erseqqissiumaarput. Taava suliffeqarfiit imaluunniit allat peqataanissamut nalunaarsimanngitsut unnuk kulturisiorfimmilu peqataarusuttut qanoq siunnersuusinnaava? Tassa peqataakuttoorsinnaapput, killeqanngilagut imaappoq nittartakkamut immersorusutatik, immersuinnassuaq taava nalornissagunik aperiinnarlutik. Taava tassa kikkulluunniit pisarnermissut tikilluaqqusaapput aamma ilaa nalunngilara ulloq taanna pilerillutik imaluunniit aaqqissuussassaqarlutik nalunaartartut. Tamarmik tikilluaqqusaarput immikkut piumasaqaateqanngilagut. Tamakkuuppullu ullumikkut takutissinnaasagut. Nutaarsiassat allat KNR-ip avammut saqqummiuttagai knr.gl-ikkut qimerloorneqarlutillu atuarneqarsinnaaneri matumuuna eqqaasitsissutigiinnassavara. Silamut ilimasaarut Sikkersoq Carlsenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq. Uagullu aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Qujavugut isiginnaaravit, unnussiorluaritsi.